Uzunca bir aradan sonra İsrail'in yeni bir köşesinden görüntülerle karşınızdayım. Akdeniz kıyısı boyunca uzanan Hayfa Körfezi'nin en üst ucunda yer alan Akka ya da Akko'da gerçekleşen arkeolojik çalışmalar burada Tunç Çağı'ndan yani kabaca M.Ö. 20. yüzyıldan beri devam eden bir yerleşim olduğunu göstermekte. Antik Mısır kayıtlarında orijinal isminin Akatça kökenli Akka olarak geçen yerleşim, erken dönemlerde Fenike etkisi altında küçük bir liman şehri olarak gelişmeye başlamış. Milattan önce 200 yılında 3. Antiochus'un bölgeyi fethiyle birlikte Helen kültürünün hakim olmasıyla buraya Antiyokya ismi verilmiş. Tarihin devam eden sürecinde Haşmonay Kralı Alexander Yanay, ardından Kleopatra, Ermenistan Kralı II. Tigran ve Romalı Kral Herod şehrin hükümdarları olmuşlar. Baskıcı Romalılaştırma politikasının bu Helenleşmiş Fenike liman kentinin adını Kolonya Ptolemaios olarak değiştirmesine rağmen kısa süre sonra dağılan Roma İmparatorluğu'nun ardından kente Bizanslar egemen olmuş. Birkaç yüzyıllık zayıf Bizans hakimiyeti ilk İslam fethiyle birlikte şehrin Raşidin halifeliği tarafından 638 yılında ele geçirilmesiyle son bulmuş ve bu tarihten itibaren Akko'da İslam izleri belirmeye başlamış. İlerleyen tarihlerde Emevi ve Abbasi halifelikleri için önemli bir liman olacak olan kent, 1104 yılında Fatimilerin yönetimindeyken çok şiddetli bir kuşatma sonrasında Haçlıların eline geçmiş. 1291 yılında Memlükler tarafından kuşatılana kadar Akko, Haçlılar için Avrupa ile kutsal topraklar arasındaki köprünün en önemli ayaklarından biri olmuş. Önemli Hristiyan şövalye tarikatları burayı kendilerine merkez belirlemiş ve bugün dahi izleri netçe görülen eserler inşa etmişler. Aynı dönemde Avrupa'daki kötü gidişatın aksine Akko'da giderek büyüyen ve zenginleşen, özellikle ticaret ve felsefe konularında adlarından bahsedilen bir Yahudi cemaati oluşmuş. 1291 yılında Akko'yu kaybeden Hristiyanlar 1918 İngiliz mandası kurulana kadar bir daha geri dönememişler. Akko ile beraber tüm Doğu Akdeniz kentlerini eline geçiren Memlükler, Haçlıların geri dönmelerinden ve limanları yeniden kullanmalarından korktukları için bütün bu yerleşimleri yıkıp taş üstünde bırakmayacak şekilde tahrip etmişler. 1517 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgede hakim olmasına kadar şehir yıkık ve boş kalmış. Osmanlı kayıtlarında bölgedeki şeyhlerin şahsi idarelerinde sürekli el değiştiren bir kasaba olarak geçen Akko'da Fransız tüccarlarının işlettiği bir kervansaray ve küçük bir cami olduğu yazmaktaymış. 1730'lu yıllarda Zahir al-Umar adlı bir Arap şeyhi Akko'da varlığını göstermeye, Fransız tüccarlardan haraç almaya, hatta Osmanlı'dan bağımsız şeyhliğini ilan etmeye başlamış. Temmuz 1746 yılında barbarca bir şekilde kendini bölgenin şeyhi ilan eden Zahir al-Umar'ın ilk yaptırdığı işlerden biri, Orta Çağ'dan kalma kalıntılarla şehre yeniden surlar ördürmek olmuş. 1775 yılında Osmanlı askerlerine karşı giriştiği bir çatışmada ölen al-Umar'ın yerine geçen Ahmet Cezzat Paşa da aynı şekilde Akko'da bolca eser inşa ettirmeye devam etmiş. Yapılan kervansaray, hamam, cami ve birçok diğer umumi yapıda Akko dışında Atlit ve Keyserya'da da harap durumda olan Orta Çağ'dan kalma eserlerden toplanan malzemeler kullanılmış. 1799 yılında Orta Doğu seferinde olan Napolyon Bonaparte ile Fransız ordusu Osmanlı idaresindeki Akko'yu 2 ay boyunca kuşatmasına rağmen ele geçirememiş. 1918 yılında İngiliz mandası ile birlikte İngiliz himayesine giren kentte o dönemde 4800 Müslüman, 1500 Hristiyan, 80 Yahudi ve 13 Dürzü yaşamaktaymış. İngilizler bugün Haçlı Kalesi veya Şövalyeler Salonu olarak bilinen ve zamanında
Ortaçağ Hristiyan şövalye tarikatı Hospitalierlerin Akko'daki üssü olan kaleyi, kendilerine karşı direnişte olan silahlı Yahudi örgüt mensuplarını tutuklamak üzere hapishaneye çevirmişler. 1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla birlikte Akko'da yaşayan Müslümanların 2/3'ü şehri terk etmiş. 1950'lerde İsrail'e göç eden özellikle Fas kökenli ve 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla buraya yerleşen Rus kökenli Yahudiler Akko'da çoğunluk nüfusu oluşturmuşlar. Güncel bilgilere göre şehirde 49.600 kişi yaşamakta. Bu kişilerin %66'sı Yahudi, %32'si Arap ve geri kalan %2'si diğer inanç sahipleri. Diğer inanca bağlı olanlar içerisinde en dikkat çekici topluluk, dünyada 5 milyon civarı olduğu tahmin edilen Bahai inancına tabi kişiler. Bahai inancının kurucusu, Baha'u'llah'ın hayatının son zamanlarını geçirdiği yer olan Akko, Bahailer için çok kutsal bir yer. Bahçelerinin güzelliğiyle ünlü kutsal mekanları, Akko'ya gelindiğinde mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri. UNESCO tarafından Dünya Mirası listesinde yer alan Akko eski şehri, zamanda yolculuk edilen bir tünel adeta. Tarihin hemen hemen her döneminden bolca izler taşıyan şehir, çok kültürlülüğün getirdiği cömertliği ziyaretçilerine sunmayı ihmal etmiyor. Oryantal pazarı, Osmanlı döneminden kalma surları, kervansarayı, hamamı, pasajları, Haçlı dönemine ait kaleleri, kiliseleri, tünelleri, müzeleri, tarihi sinagog, cami ve avluları geçmişe meraklı herkesi kendine hayran bırakıyor. Bu tarihi ve kültürel zenginlik sadece bina ve eserlerde kalmıyor, şehrin mutfaklarında da kendini gösteriyor. Deniz ürünlerinden zeytinyağlılara, çeşitli et yemeklerinden baharatlara, mezelere, tatlılara kadar her damak tadına hitap eden envai çeşit yiyecek Akko'nun restoranlarında tadılmayı bekliyor. Ve tabii ki bir Akko turu ancak Doğu Akdeniz'e bakan tarihi surların üzerinde eşsiz gün batımını izleyerek sonlandırılabilir. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere.